Bonjour et bienvenue sur cette nouvelle séance d'hypnose consacrée une fois de plus au sommeil. Donc je vous invite à vous installer tranquillement et vous assurer de ne point être dérangé. Et vous pourrez donc écouter cette vidéo autant de fois qu'il vous sera nécessaire pour retrouver un sommeil apaisé et profond. Pour les personnes qui apprécient cette vidéo, je vous remercie d'avance de bien vouloir la liker et la partager. Je vous rappelle que je reçois sur la commune de Bon-en-Chablais du lundi au vendredi. Et donc vous aurez également les coordonnées sur ma page Facebook professionnelle, Christine Jantet Hypnose et Coaching. Et sur le lien de mon site Wixmix que vous trouverez sur ma page Christine Jantet Hypnose et Coaching pour savoir les accompagnements que je propose et les tarifs. Voilà, je rappelle que ces séances sont des mini-séances et qu'elles ne sont pas personnalisées comme les séances que vous pouvez recevoir au cabinet, mais qu'elles peuvent cependant être efficaces et vous aider en tout cas à retrouver un sommeil apaisé. Voilà, je vous souhaite une belle séance et vous dis à bientôt. Je te demande de bien vouloir fermer les yeux. Voilà. Et à partir de maintenant, à partir de là, s'ouvre une parenthèse en toi, en ton esprit conscient, qui peut faire ce qu'il a à faire, et ton esprit inconscient qui, d'un autre côté de toi, fera lui aussi ce qu'il a à faire. Et tout ce que tu as à faire, c'est de laisser faire. Tout simplement, sans chercher à comprendre ce qu'il n'y a pas à expliquer, sans chercher à analyser ce qui ne fait qu'un, et tranquillement, à ton rythme, et au moment où tu le souhaites, tu pourras retrouver ces sensations d'état hypnotique que tu connais déjà, qui te sont confortables et que tu apprécies de mieux en mieux. Et même si tu n'entres pas en hypnose, le travail se fera tout seul, simplement, agréablement. Maintenant que tu es bien installé et avant de débuter cette séance, tu peux peut-être te relâcher totalement. Voilà. Et maintenant que tu es bien installé dans ce fauteuil ou ce lit, et c'est plus agréable d'être ainsi, n'est-ce pas? Concentre-toi sur ta respiration. C'est bien. Sur ton rythme, ta hauteur, prends conscience de cet air qui pulse la vie en toi et ainsi une certaine partie de ton corps peut simplement commencer à se détendre et il lui sera agréable d'être ainsi. Et tu peux entrer dans cet état hypnotique maintenant ou plus tard. Tu as tout le temps et le choix de cet état. Ressens simplement l'oxygène qui traverse ton corps. Voilà. Détends-toi et sache qu'à tout moment, tu peux arrêter cette séance. Même si tu décides de l'approfondir, tu n'as juste qu'à
écouter ma voix. Voilà. Et les bruits extérieurs ne te dérangent pas. Le son du bol tibétain qui te transporte. Ils sont là, et c'est tout. Tu les entends et ils ne te gênent pas pour approfondir ta détente. Et plus tu les entends, et plus ils t'aident. Oui. Tu peux ou pas continuer à écouter ma voix, ou alors laisser une partie de toi écouter ma voix, tandis qu'une autre fait autre chose. Et tu ne sais pas encore à quel moment tu vas entrer en transe, mais cela importe peu. Tu as le temps de prendre du temps, le temps de prendre ou pas conscience. Et je vais tout simplement compter de 1 à 5 et je te demande de ne pas entrer en état d'hypnose avant le dernier chiffre. Et je dis le chiffre 1 et tu prends conscience de ton visage, des petits muscles de ton front, autour de tes yeux, autour de ta bouche. Et alors que ta mâchoire se détend, beaucoup de gens s'imaginent parfois avoir quelque chose à changer. Ils pensent avoir une difficulté et qu'est-ce qu'une difficulté ? Une pensée. Mais qu'est-ce qu'une pensée ? Est-ce la difficulté qui est la pensée ou la pensée qui est la difficulté ? Et qu'est-ce qu'une pensée ? Peu importe. Et je dis le chiffre 2. Et alors même que tu relâches tes épaules, voilà, ta nuque, et que tu entends ce que tu entends autour de toi, imagine ces états comme un nuage par jour de grand vent. Il avance, passe au-dessus de toi et disparaît. Alors, pourquoi ne pas rester calme et serein ? Et les regarder passer, car il existe bien une certitude dans ce monde, c'est que tout passe. Et c'est bon de leur dire au revoir, n'est-ce pas ? Oui, c'est bon. Laisse passer, c'est bien. Laisse filer, oui. Et je dis le chiffre 3, et tu te concentres sur ta main droite, puis sur ta main gauche, sur tes doigts, ton majeur droit, ton pouce gauche, c'est ça. Et tandis que tu es mieux que bien, peut-être as-tu déjà vu un merveilleux et puissant orage d'été. As-tu déjà vécu de ces journées où on se demande ce qu'il se passe là-haut ? Mais quoi qu'il s'y passe, la fin arrive immanquablement, inexorablement, indubitablement. Et début et fin ne forment qu'un, et ne sont eux-mêmes qu'une pensée. Et ce que tu penses de ce qu'il se passe ne sera peut-être pas ce que tu penses, ou ton voisin, ou ton ami. Car les pensées ont cette caractéristique, c'est qu'elles sont toutes dans le même ciel. Mais elles sont aussi nombreuses qu'il y a d'êtres sur cette terre. Un ciel et 6 milliards de pensées. Et des milliards de difficultés qui passent, et meurent et repassent, et meurent à nouveau. Et je dis le chiffre 4. Et à présent, tu peux sentir à l'intérieur de ta bouche le goût de ta salive. Peut-être te rappelles-tu ton dernier repas,
la saveur des aliments que tu as consommés, le goût différent des différents aliments. Autorise-toi à t'arrêter un instant et vois les siècles derrière toi. Oui, vois maintenant les milliards de pensées et les milliards de problèmes. Imagine le tien au milieu de tous ces problèmes. Peut-être pourrais-tu aussi voir les siècles à venir et les milliards de pensées et de difficultés qui vont bientôt naître, mais surtout disparaître. Et je dis le chiffre 5 et continue à ton rythme. Tu n'es pas obligé d'entrer en état d'hypnose. Autorise-toi à entrer quand tu le désires. Et dans 1 minute ou 2, maintenant ou plus tard, ou même ne pas entrer en hypnose. À présent, je demande à ton esprit inconscient de bien vouloir écouter attentivement les histoires que je vais raconter, car elles contiennent des messages cachés spécialement pour lui. Et durant ce temps-là, ton esprit conscient peut faire autre chose. Rester ici ou aller ailleurs, car on peut être ailleurs et ici en même temps parfois. Ton esprit inconscient a un souvenir pour virtuellement toutes les choses que vous faites, y compris ta façon de dormir. Il a des souvenirs pour le bon sommeil de très bonne qualité et il a des souvenirs pour le sommeil perturbé. Ton inconscient va revoir spécifiquement ta façon de dormir et il va se focaliser sur le souvenir très positif du sommeil de bonne qualité où tu dors profondément et sans interruption tout au long de la nuit et où tu te réveilles reposé le matin. Si tu as besoin de te réveiller en cours de nuit, pour une raison urgente ou pour un besoin physiologique, tu vas bien sûr le faire. Mais sinon, tu vas dormir tout au long de la nuit d'un bon sommeil confortable. Tous les souvenirs du sommeil perturbé vont être ignorés. Et à moins qu'il y ait quoi que ce soit d'important que tu aies besoin de savoir et qui t'empêche de dormir, tu peux dormir confortablement. S'il est important que nous sachions que quelque chose perturbe ton sommeil et que ton esprit inconscient connaît, je suggère que cela émerge à ton esprit conscient et que tu le mettes par écrit. Aussi, dès à présent, ton inconscient qui sait ce qui est bon pour toi mettra en application ces nouvelles données, comme s'il était un GPS du sommeil, dans lesquels les nouvelles informations de route ont été rentrées pour un sommeil profond, réparateur, sans pensée parasite, car, comme tu le sais, il est important d'avoir un sommeil détendu, réparateur, totalement relâché, et ce, jusque dans les muscles des mâchoires. Le bruxisme éventuel va être oublié et remplacé par une mâchoire totalement détendue, et plus aucun contact n'aura lieu entre tes dents. Je remercie maintenant ton inconscient et lui demande de vouloir valider ces nouvelles données et, dès ce soir, de mettre en application ce nouveau programme de sommeil profond, détendu
et relaxé. Et lorsque ce sera le bon moment pour toi, peut-être maintenant ou demain après une bonne nuit de sommeil, tu pourras revenir ici et maintenant, enrichi de ce nouvel apprentissage d'état hypnotique d'un sommeil détendu.